Fakafetaʻi ki he ʻEiki pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi lelei ko eni, talitali fiefia ka māfana tau taha kotoa pē ki heʻetau Kalofiama ko ia ʻo e pongipongi ni, pongipongi Falaite foki eni ʻaho 3 ʻo Nōvema ʻo e 2017. ʻOfa pē ʻoku ʻalomālie pē meʻa kotoa pē mei ʻapi na pea ʻoku ou talitali fiefia ko e huafa ikuna, huafa lelei lahi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. Ko ʻetau lēsoni Kalofiama ko ia ʻo e pongipongi ni ʻoku toʻo pē ia pea mei he tohi ʻa Siosiua pea ko e vahe ko ia hono 3, ko e taha pē foki ʻetau ngaahi lēsoni ko ia ʻo e uike ni. Talamonū atu ki he ʻamanaki vaʻinga ʻetau timi he Tokonaki, ʻe mate Mā Tonga kae ʻumaʻā e timi ko ia ʻa e Toa Samoa, kei tauhi pē ʻa e melino, pea tau nofo feʻofoʻofani, ʻa e ola ʻo e feʻauhi he Tokonaki, tau tali mo loto fakafetaʻi ki he ʻOtua he ʻaho ko eni. Siosiua pea ko e vahe ko ia hono 3. Lēsoni pē foki ia naʻa tau ʻosi ʻi ai pē foki he Kalofiama ko ia ʻo e uike ni. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke tau toe foki pē muʻa ki ai he ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻEiki ke tau toe talanoa ki ai ʻi he pongipongi ni. Kae peisi he veesi ko ia ʻa hono 7. Siosiua vahe 3 veesi 7. Pehē ni hono fakalea: Pea folofola ʻa Sihova kia Siosiua, Ko e ʻaho ni te u kamata ke hākeakiʻi koe ʻi he ʻao ʻo ʻIsileli kātoa, koeʻuhi ke nau ʻilo, hangē pē naʻa ku ʻia Mōsese, ʻe pehē pē ʻeku ʻiate koe. Ko e kaveinga ko ia ʻo e Kalofiama ʻo e pongipongi ni: Ko e ʻaho ni te u hākeakiʻi koe. Ko e ʻaho ni te u hanga ʻo hākeakiʻi koe. Ko e fakakaukau ia ʻi he veesi ko ia hono 7. Ko e talaange ʻe he ʻOtua kia Siosiua, ko e ʻaho ni te u hanga ʻo hākeakiʻi koe, pe te u hanga fakahīkihikiʻi koe ʻi he ʻao ko ia ʻo ʻIsileli. Ko e lea mālie ia ʻe kāinga. Hangē pē ko e meʻa ko ē naʻa ku talanoa atu ko ē ki ai ʻi he uike ni heʻetau Kalofiama, heʻikai te ke lava ʻe koe ʻo hiki ʻe koe ʻa koe. Kapau ʻoku ke fiemaʻu ke hiki koe ki ʻolunga pe hākeakiʻi koe, te ke fiemaʻu ʻe koe ʻa e tokotaha kehe ke ne fai hoʻo fakahikihikiʻi, ke ne fai hoʻo hākeakiʻi. He ʻikai ke lava ʻe ha taha ia ʻo hiki pē ʻe kita ʻa kita. ʻOku ke fiemaʻu ha taha kehe ke ne fai hoʻo hiki, ke ne fai hoʻo hākeakiʻi. Pea talaange ʻe he ʻOtua kia Siosiua he veesi 7, ko e ʻaho ni te u kamata ke u hanga ʻo hākeakiʻi koe ʻi he ʻao ko ia ʻo ʻIsileli. Kiʻi tau tuʻu pē ai ka tau kiʻi foki siʻi pē ki he ngaahi vahe ko ē kimuʻa, he ko e meʻa ʻoku tokanga mai ki ai ʻa e ʻEiki maʻa kitautolu. Kapau te ke fakatokangaʻi ʻa e vahe ʻuluaki tohi ʻa Siosiua, veesi ʻuluaki, ʻoku ʻasi e fakalea ko eni, ko e liliu eni ko e paaki foʻou ʻa e Uēsiliana, Toketā Molitoni. Pea hili ʻa e pekia ʻa Mōsese ko e sevāniti ʻa Sihova, naʻe folofola ʻa e ʻEiki kia Siosiua ko e foha ʻo Nuni, ʻa ia naʻa ne tauhi ʻa Mōsese, ʻo ne pehē, Ko Mōsese ko ʻeku sevāniti kuo pekia. Pea ko eni ke tuʻu koe ʻo ʻalu ki he kauvai ʻe taha ʻo Soatane na, ʻa koe mo e kakai ni kātoa, ʻo aʻu ki he fonua ʻa ia ʻoku ou foaki kiate kimoutolu, ʻio, ki he haʻa ʻIsileli. Ko e vahe 3 eni tohi ʻa Siosiua, ko e vahe ʻuluaki eni, veesi ʻuluaki mo e ua tohi ʻa Siosiua. Ko Mōsese foki ko e taki ʻa ʻIsileli. Pea ngata foki ʻa Mōsese ʻi he moʻunga ko Nipo, ʻa ia ko e vahe 34 ia tohi ʻa Teutalōnome. Ko e vahe ʻuluaki ʻo e tohi ʻa Siosiua, ʻosi pē Teutalōnome pea Siosiua. Ko e vahe ʻuluaki ʻa Siosiua, tala leva ʻe he ʻOtua kia Siosiua. Ko e foʻi lea ni ko ē ʻoku ou fakaʻamu ke kiʻi mākaʻi. Ka tau toki ʻalu ki he vahe 3 veesi 7. Kuo pekia ʻeku tamaioʻeiki ko Mōsese. Kapau te ke lava ʻo kiʻi underline ia, ē? Veesi hono ua, tohi Siosiua, vahe hono ʻuluaki, ē? ʻOku ʻasi ai ē, ko Mōsese ko ʻeku sevāniti kuo pekia. Underline foʻi lea ko e sevāniti, ko e liliu ko ē ngāueʻaki ko ia ʻe Uesi, ko e tamaioʻeiki. Ko e tamaioʻeiki. Liliu ko ē ʻa Molitoni ko e sevāniti. Ko Mōsese ko e taki ia ki ʻIsileli. Ko ia ʻa e taki ko ia ki ʻIsileli. Ko ʻIsileli he taimi ko eni ko e lau miliona e fuʻu tokolahi. Lau miliona. Ko e tuʻu ko ē ʻa Mōsese ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, ko e sevāniti. ʻOku ʻasi he veesi hono ua, ē? Kuo pekia ʻeku sevāniti, pe ko ʻeku tamaioʻeiki, ko Mōsese. Ko e tuʻu ʻa Mōsese ʻi ʻIsileli, ko e taki. Ko e tuʻu ʻa Mōsese ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, ko e sevāniti. Pea ʻoku ʻikai ko e sevāniti pe ko e tamaioʻeiki, ʻoku give account pe accountable ia ki he tokotaha ko ē ʻi ʻolunga ia ko e ʻOtua. Sai, kiʻi taʻofi pē ai, ē? Ko hoʻo tuʻu ko ē he siasi, ko koe ia ʻoku hā, ko koe ʻoku palesiteni, ko koe ʻoku hā, faifekau, ko koe ʻoku hā, pīsope, ko koe ʻoku hā, sētuata. Pe ko e hā ho lakanga ʻi he siasi, ko hoʻo tuʻu ko ē ki he siasi, hangē pē ko e tuʻu ʻa Mōsese ʻi ʻIsileli, ko e taki. Ka ko hoʻo tuʻu ko ē he ʻao ʻo e ʻOtua, ko e kaunanga koe, ko e sevāniti koe ʻa e ʻEiki. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga, neongo ʻoku ke tuʻu koe ʻi he siasi ko e taki, ka ke manatuʻi te ke tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua ko e sevāniti pe ko e kaunanga pe ko e tamaioʻeiki, pea kuo pau ke ke give account ki he ʻOtua ʻa hoʻo tuʻunga taki ko ia ʻi he siasi. Te ne hanga leva ʻo maluʻi kitautolu mei he meʻa ʻoku ui ko e tikitato pe ko e dictator. Neongo ʻoku te tuʻu he puleʻanga ko e taki, ka ke manatuʻi ko hoʻo tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua ko e sevāniti, ko e kaunanga. Pea ʻoku mahuʻinga leva ke ke tokangaʻi, neongo ko e tuʻunga taki ʻoku ke ʻi ai, ka te ke taki ʻa e kakai ʻo fakatatau mo e hā, pea mo e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, he ʻoku ke tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua ko e sevāniti. Ko e sevāniti ʻoku ne fakaongoongo ki hono ʻeiki, ki hono master. Oh, haleluia. Talaange he ʻOtua kia Siosiua, kuo pekia ʻeku sevāniti mo ʻeku tamaioʻeiki ko Mōsese. Naʻe ʻikai ke pehē ange ʻOtua ia kia Siosiua, kuo pekia ʻa e taki ʻo ʻIsileli. No. Talaange ko e veesi ē, kuo pekia ʻeku tamaioʻeiki pe ko ʻeku sevāniti ko Mōsese. Ko koe, ko e taki koe ki he fonua. Ko koe, ko e taki koe he fāmili. Ko koe, ko e taki koe he siasi. Ka ko hoʻo tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua ko koe, ko e hā? Sevāniti, tamaioʻeiki, pe ko e kaunanga koe ʻa e ʻOtua. Pea kuo pau ke tau taki ʻa e kakai ʻo fakatatau mo e finangalo ʻo e ʻOtua. Ko e sevāniti, ʻoku ʻikai ke fai hano loto, ko ʻene foʻi fakaongoongo pē ki hono ʻeiki. Pe ʻoku ke tuʻunga taki he fāmili, fonua, siasi, ʻoku mahuʻinga ke ke ʻiloʻi, neongo ʻoku ke tuʻu koe ko e taki, ko e māʻolunga koe ia ʻi he fonua. Ka ko hoʻo tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua, ko e sevāniti mo e tamaioʻeiki. Pea kuo pau ke ke tataki ʻa e siasi, ʻa e fāmili, ʻa e fonua, ʻo fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e tokotaha ʻoku ke hoko ko e sevāniti ki ai. Pea talaange leva he ʻOtua kia Siosiua, kuo pekia ʻeku sevāniti, tuʻu hake. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e koneki ʻa e vahe ʻuluaki, pea mo e vahe ko ia hono tolu. Tuʻu hake ʻo ʻave ʻa e kakai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻEi, ʻoku ʻi ai e toʻu tangata ʻoku nau haʻu pea nau ʻalu kinautolu. ʻOku ʻi ai e toʻu tangata ʻoku nau ʻalu hake. Pea ko e lea ʻa e ʻOtua kiate koe ʻi he ʻaho ni, kuo taimi ke ke tuʻu hake. ʻO fakafetaʻi ki he ʻEiki. Lahi e taimi mo hoʻo fakafalala ʻia Mōsese. Ka ko Mōsese kuo ʻalu. He's gone. Lahi e taimi ʻoku fakafalala ai e toʻu tangata ko ē he toʻu tangata ko ē. Ka ko e toʻu tangata ko ē kuo nau ʻalu. Kuo ʻosi taimi ke tau tuʻu hake. Kuo ʻosi taimi ke tau tuʻu hake pea fai ha meʻa, ʻe kaungā Kalisitiane. ʻOku ʻi ai ʻa e kuonga ʻo e meʻa kotoa pē. Kuo ʻosi e toʻu tangata ko ē, ʻoku ʻi ai e toʻu tangata foʻou te nau tuʻu hake, pea ko e toʻu tangata ia ke ʻave ʻa e kakai ki he promised land, ki he fonua ʻo e talaʻofa. Ki he fonua kuo ʻosi tokonaki he ʻOtua ʻa e hā? ʻA e meʻa lelei, ʻa e meʻa melie, ʻa e huʻakau. Ko e fonua ia kuo ʻosi maau. Fakatokangaʻi ange ko ʻIsipite, ko e feituʻu ia nofo pōpula pea mo e kau, kai e kau ʻi koane. Kai he kau ʻIsipite foʻi koane, pea lī atu e fuʻu kau ke nau, ke kai ʻa ʻIsileli, ko e kau ʻi koane. Ko e fonua ko eni te nau ō ko ē ki ai, kuo ʻosi maau ia, ʻe kāinga. ʻOku fonu ia ʻi he huʻakau pea mo e honi. Ko e taimi ʻoku ʻalu fakataha e huʻakau mo e honi, ko e tāpolo ia e blessing. ʻOku ou tui ʻoku ʻi ai e meʻa lelei ʻoku tokonaki he ʻOtua maʻau. ʻOku ou tui ʻoku ʻi ai e promised land. ʻOku ʻi ai e fonua talaʻofa maʻau. Hei, ko e fonua ē kuo ʻosi maau, everything is ready. Ko e fonua ʻo e talaʻofa. Ko e fonua ē kuo ʻosi ʻi ai e meʻa kotoa pē, ʻoku ʻi ai e huʻakau, ʻoku ʻi ai pea mo e honi. ʻOi, haleluia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻe kaungā Kalisitiane. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ʻi ai e palani lelei ʻa e ʻOtua maʻau mo e fāmili. ʻOsi maau ia, everything is ready. Ko ʻetau aʻu pē ki ai. Hey, keep moving. ʻOsi taimi ke ke tuʻu hake. Lahi e taimi ʻetau tangutu pē, fakafiefiemālie, kovi pē ʻe kāinga. It's time to rise up. Yes, possess the land. ʻAlu atu. Move on. Move forward. Hey, ʻosi maau e fonua ia. Pea ko e veesi ko ia ʻo e ʻaho ni, ko e vahe 3 ia. Veesi hono 7, talaange ʻe he ʻOtua kia Siosiua, ko e ʻaho ni, te u kamata ke u hanga ʻo hākeakiʻi koe he ʻao ʻo ʻIsileli. ʻAho ni ia. Te u hanga ʻo hākeakiʻi koe. Te u hanga ʻo fakahikihikiʻi koe. Pea ka fakaʻosi ko e veesi hono 7 ʻo Siosiua vahe 3, ʻoku ʻasi e lea ko ē. Hangē pē ko ʻeku ʻia Mōsese, ʻe pehē pē ʻeku ʻiate koe. Oh, amen, hallelujah. Hangē pē ko ʻeku ʻia Mōsese, Mōsese, past tense. ʻE pehē pē ʻeku ʻiate koe, present tense. Fakafetaʻi ki ai. Hangē pē ko e ʻOtua naʻe ʻi heʻetau tamai mo ʻetau fanga kui he kuohili, ʻe pehē pē ʻeku ʻiate koe, Hepelū 13 veesi 8. Sīsū Kalaisi tatau ʻaneafi, ʻaho ni pea pehē pē taʻengata. Tā ko e ʻOtua teʻeki ke liliu. Haʻu ʻa Mōsese, pea mate pea ʻalu atu. Ka ko e ʻOtua ʻoku kei ʻi ai pē. Haʻu e toʻu tangata, ʻalu atu e toʻu tangata, kei ʻi ai pē ʻOtua. Haʻu ʻa e taki, ʻalu atu e taki, mate, kei ʻi ai pē ʻOtua. Hoko mai e tuʻi, ʻalu atu e tuʻi, kei ʻi ai pē ʻOtua. Ei, ʻoku feliliuaki e tangata. Ka ko e ʻOtua, haʻu e toʻu tangata, pea ʻalu atu e toʻu tangata. But God's still there. Hallelujah. Hangē pē ko ʻeku ʻia Mōsese, ʻe pehē pē ʻeku ʻiate koe. Ko e palōmesi ia ʻa e ʻOtua kiate koe ʻe kāinga. ʻE ʻiate koe. Ko e ʻOtua te ne hanga ʻo hākeakiʻi koe. Te ne hanga ʻo fakahikihikiʻi koe. ʻOi, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻi he ʻao ʻo ʻIsileli. Veesi hono 8, pea te ke tuʻutuʻuni ki he kau taulaʻeiki ʻoku haʻamo e ʻaki e kovinānite ʻo pehē: Ka mou ka aʻu ki he ngutu vai ʻo Soatani, te mou tuʻu maʻu pē ʻi Soatani. Te ke tala, veesi 8, Siosiua, te ke tala leva ki he kau taulaʻeiki, te nau fua e puha e fuakava. Ko ʻenau molo pē ʻi Soatani, he vaitafe, te nau tuʻu maʻu ai. Wow, te nau tuʻu maʻu ai. ʻE kāinga, ʻoku ou saiʻia he kiʻi foʻi lea ko e tuʻu maʻu. Pea ko e ʻuhinga ʻenau tuʻu maʻu ko e hā? Ko e hili ʻi ʻolunga ʻa e puha e fuakava ʻoku ne represents ʻe ia ʻa e lotolotonga ʻo e ʻOtua ʻe kāinga. Kāinga, ʻoku tau moʻui he ngaahi ʻaho he ko e kuonga fakaʻosi, ʻa e malele holo ʻa e tangata, fakaholomui foki e tokolahi pē mei he ʻEiki. Ka ʻoku fiemaʻu ke tau tuʻu maʻu. Ko e taha ia e meʻa ʻoku fai he lotolotonga ʻo e ʻOtua ki heʻetau ngaahi. That's why we need the ark of the covenant. That's why we need the presence of God. ʻOku ne hanga ʻe ia ʻo fakatuʻu maʻu kitautolu ʻe kāinga. ʻOku ne hanga ʻe ia ʻo fakakoloa kitautolu. ʻOi, fakafetaʻi ki he ʻEiki. He neongo ʻoku mamafa e puha, ka ʻoku te tuʻu maʻu. He neongo ʻoku faingataʻa, ʻi ai e ngaahi palopalema, ʻi ai e moʻunga, mo e teleʻa, fai ai e fou he moʻui faka-Kalisitiane, ka te ke tuʻu maʻu. Pea ʻoku ʻikai ko hoʻo tuʻu maʻu ko ha meʻa ka koeʻuhi ko e hā? Koeʻuhi ko e presence of God. That's why we need the presence of God. ʻOku firm ʻetau tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua ʻe kāinga. Ko e taimi ʻe tuʻu ai e vaʻe ʻo e kau taulaʻeiki he vaitafe Soatani, te mou tuʻu maʻu ai. Ko e ʻuhinga ʻenau tuʻu maʻu he mavaeua vaitafe Soatani ʻo tuʻu fakaʻesi. Pea ʻalu hake leva ʻa ʻIsileli ʻo ʻalu. Ei, ʻoku ʻikai ko e toko 10, ʻoku ʻikai ko e toko 20, ʻoku ʻikai ko e toko 300, ʻoku ʻikai ko e toko 4000. Ko ʻIsileli he taimi ko eni kuo ʻosi lau miliona. Kiʻi fakakaukau, ko e tuʻu ē ʻa e kau taulaʻeiki mo e puha e fuakava. Tuʻu maʻu he vaitafe Soatani. Kae ʻalu hake ʻa ʻIsileli kotoa kolosi ki he kauvai ʻe taha. Tuʻu maʻu, mamafa e puha he uma. Kae fetuku kotoa. Naʻa nau tuʻu maʻu, tau tuʻu pē ai. Ko nautolu naʻa nau ʻuluaki muʻomuʻa ki he vai, pea ko ʻenau tuʻu pē he vai motu Soatani. Pea ʻalu hake leva ʻIsileli ʻo ʻalu. ʻOsi kotoa ʻIsileli ki he kauvai ko ē ʻe taha, pea nau toki mavahe. Taʻofi tuʻu pē ai. Tā ko e puha e fuakava ʻe muʻomuʻa, ko e puha e fuakava ʻe hā? ʻE muimui. Manatuʻi ko e ʻĀlifa ia mo e ʻŌmeka. Manatuʻi ko e pou ʻao ia mo e pou afi. Ko e ʻaho, vevela laʻā, pou ʻao, malumalu pē. Ko e poʻuli, fakapoʻuli. Nau fiemaʻu e hā? Light. ʻUhinga ia hoko mai ko ē ʻa e hā? ʻA e pillar of fire. Pou afi. Sio ange koe. Tā ko e puha e fuakava ʻe muʻomuʻa, mavae ua, ʻalu ʻa ʻIsileli, pea ko e puha e fuakava ʻe toki ʻalu muimui. Haleluia. Tuku ange ʻOtua ke muʻomuʻa pea muimui, ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga, ko e ʻĀlifa pea mo e ʻŌmeka. ʻE kāinga, fakafetaʻi hoku laumālie ki he ʻOtua. Naʻa nau tuʻu maʻu he vaitafe Soatane. Naʻe mamafa ʻa e puha, kae luelue hake ʻa ʻIsileli ʻo kolosi he kauvai ko ia ʻe taha. Tuʻu maʻu pē ai. Mo e mamafa ʻa e puha ko eni ʻe kāinga, ki he lelei ʻa e puleʻanga ʻIsileli. Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki, ki he kau tangata mo e kau fefine, ʻoku ʻi ai e kau taulaʻeiki ʻoku nau fua e mamafa ʻo e ngāue, ʻoku nau fua e mamafa. Oh, haleluia. Ke mōmoa ai ʻa e vaitafe Soatani, ke u luelue ai au mo hoku kiʻi fāmili. Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki, ʻoku ʻi ai ha kau tangata mo e kau taulaʻeiki, ʻoku nau lotu, ʻoku nau ʻaukai, ʻoku nau fai e ngāue, hili mai e mamafa e puha, ko hono lelei, ko e penefiti ʻe maʻu ʻe he fānau ʻIsileli, ke nau luelue hake. Oh, fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻe kāinga. Veesi 9, fakaʻosi. Pea lea Siosiua ki haʻa ʻIsileli, ʻUnuʻunu mai ki heni ke fanongo ki he ngaahi folofola ʻa Sihova ko homou ʻOtua. ʻUnu ke ofi. Veesi 9, ʻunu ke ofi, ke ke fanongo ki he folofola ʻa Sihova. ʻUhinga ia ʻoku ʻikai ke ke fanongo ki he folofola ʻa Sihova, fuʻu mamaʻo. Kātaki ʻo ʻunu mai ke ofi. Oh, haleluia. ʻUnu ke ofi ki he ʻOtua. ʻUnu ke ofi. ʻUnu ke ofi ki he ʻOtua, ke ke fanongo ki he folofola ʻa Sihova kiate koe ʻi he ʻaho ni. Hā ʻātakai mo e tuʻunga moʻui ʻoku ke ʻi ai, ʻunu ke ke ofi ki he ʻOtua. ʻUnu ke ke ofi, he ʻoku ʻi ai ʻene palani, ʻoku ʻi ai ʻene folofola kiate koe. Kapau ʻe fuʻu mamaʻo hoʻo nofo, heʻikai te ke loko fanongo lelei, ka ke ʻunu ke ofi ki he ʻOtua. Kehe ke u ofi pē kiate koe. ʻIo, ko e ofi atu, ko e ofi ki he afi. Kae fakafetaʻi, he ko e afi ʻoku ne fai homau fakamāfana. ʻUhinga ke māfana pea ke vela ai he ko e ofi ki he ʻOtua. ʻUhinga ke moko teilo ai fuʻu mamaʻo. ʻUnu ke ofi, ke fanongo ki he folofola. Ko e ʻaho ni, te u hākeakiʻi koe. ʻAlu pē mo ia he ʻaho ni, ha feituʻu pē te ke ʻi ai. Ko e ʻaho ni, ʻe hanga he ʻEiki ʻo tāpuakiʻi koe, mo ne hākeakiʻi koe. Tamai, ko e lotu ia, ke langilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona. Tāpuekina e tokotaha kotoa pē pongipongi ni, fē feituʻu te mau ʻi ai. Hākeakiʻi pea ke tāpuakiʻi kimautolu ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.